To lasi nelitum kipuji abang lalo Angtong Ingti Kathar, alangli ke spokesman lo APHLC along. Lasi alangliphan kopi apotsi kenep kangnang ma, lake nelitum chini ingtungduk. Sitame nelitum kachini ateng lake lalo, alangli lake ahok alam kethan. Alangli lake Sixth Schedule alam, Constitution alam, latum ningkan kangthim alanglitum lakle pen, la alanglitum kethan pen ajok Karbi arat atum non chinilo, la ahok alam chinilo, pini ke laso ajoine si ahok alam thandet, ahok alam pachinidet pu ajoine si alangliphan ke lapuson case pabon pen alangliphan ke atumi lapuson alangliphan criminal aphan kenep asonsi alangliphan ke ka-arrest lo. Lasi la ning dukpik nelitum lapen Karbi Anglong arat atum, athema alangli lake khei lapen longri apharman aphansi karjap binong lapen kachesong binong lapen alangli mekkri kebunang, labangso mekkri ke alangli mekkri kali, nelitum Karbi Anglong arat amekkri pusi nelitum Karbi Anglong arat atum ke lake chemathalo. Athema alangli thangnat adai ave, alangliphan kenep, alangliphan lapuson ka-arrest ke. Athema alangli jongsi la akeheno akam kali, alangli arat aphan ahok alam kepachini pen ajoine si alangliphan ka-arrest un pulote alangli kopilo keklem nanglang ke? Alangli ta Bithung ason dong non klem nanglang ma? Alangli ta Bithung along hala election aphrang APHLC atum amei meeting kipridun gunda atum lapen ke ako APHLC atum polling alanglitum la booth committee office kipridun asai keklem lapen ke ako election ahut sitame alanglitum lapusonsi polling agent atum aphan ahong vandet si arlo pen alanglitum aphan ketheng kechok kether lapen avote anta alanglitum rigging pensi alanglitum keklemlo. Lapuson dong keklem nangji ma non APHLC atum ta? Lasi lake halatum aphan ke BJP atum ba mate law and order atum ta partiality do, halatum aphan nepne APHLC atum thangnat klemkle atum aphansi non abang ke alanglitum kenep. Lasi nelitum kipuji abang lalo, jongsi law and order atum ta jongsi ahokpet pensi alanglitum kam keklemji, kenep kangnangji, kechokche abangphu aphan pulote aphrangsi Bithung along ke-register tang a-case halatum aphan neptha. Halatum aphan nep ra ingnangtha. Kopi apotsi thangnat adai ave ahok alam kethan abangphu aphan kenep kangnang ma, lake Karbi Anglong arat atum ning dukpik binong. Lasi nelitum kachiningriji ke lahenlo, je Karbi Anglong Autonomous Council along a-CEM aphan sitame nelitum non chiningripo, alangli ta ning chirui nangji alangli. Alangli jongsi politics kepathulang Karbi Anglong pulo tangte alangli Karbi atum aphan cheraikom nangji. Karbi atum aphan chepisungse det nangji, non Karbi atum aphan chepisung rong, Karbi atum aphan chepevir rong, Karbi alongri jongsi alanglitum lapuson chepisung rong pulote mo ningkan pho ningkan kep aphi ke alangli CEM ke mani kalilo, alangli MAC anta alangli kethurdun pen kehaidunji ajakong avedetji. Lasi alanglitum sitame lahai chematha nangji, lapen alanglitum prapjin pen Angtong Engti aphan lo nangpo, Angtong Engti aphan release nangpo, jongsi lole pulo tangte Karbi Anglong arat atum aphan ke nelitum ta khang un-edetji, ning kipung saidelo, lasi alanglitum prapjin pen Angtong Engti aphan keloji aphansi nelitum puthot chiningri lethotlo. Nelitum ladak eviction alam pulote ilitum ladak, ilitum Langpher along sitame nanglerok, athema eviction keklemvek nangji ke komat aphanlo pulote, election keklemvek nangji pulote ladak ke non-tribal atum aphan. Athema ladak ke Sixth Schedule area, ladak ke inglong aso atum alongri binong, ladak ke inglong aso kalidet atum, kebe keche aso atum illegally pen latum nangkedo. Non ilitum langdam pulote ladak Phonglokpet Longsekjan along sitame ladak ta 500 bighas dak PGR alongle do. Sitame ladak sitame non keche kebe aso atumsi kedoloklo, ladak ka-occupied loklo, dak kam nok keklemloklo. Sitame ladak sitame eviction ji aphan Doctor Tuliram Ronghang mate KAAC pen thangnat ta ladak kedeng pon ave, thangnat step ta. Lapusonsi ako ilitum langdam thulonang, ladak Jamuna irrigation arai along sitame ladak ke Bangladeshi pu ta pu unlo, athema kecheng asi nelitum bihek pen theklonglo, ladak ke badu ta ladak ke dode, dak ke irrigation alongle pu ma. Sita pini arni kona pensi ladak ana a-Bongali, kona ana keche kebe asosi ladak nangplengsetlo pulote lake nelitum chinilo, ladak ke illegal migration lo, latum konane pensi vanlo, lake ladak kepadolo, lapen ke latum aphan ladak kepathir thebi aphan lake BJP, KAAC government atum sitame kacherapdun dolo, voter ID kipi pen chenglok, non halatum aphan vote bank asonsi haladak bonai ponlo. Lasi eviction nangji pulote aphrangsi ke ladak Bokolia irrigation, Jamuna irrigation along ladaksi eviction paphrang nangji pulo. Lapen dolang ako ilitum Borbil along sitame ilitum thekdam longji, haladak ta lapusonsi Uttar Borbil along ta Bongali atum si plengsetlo, haladak si eviction damnangji lapen dolang itum Kheroni along. Seta halahai along ke pi apotsi Tuliram Ronghang akehai alangli ningje ahedetlo, alangli kiputhu komatsi nangtum aphan nangke eviction ji pulo, lahai ke chobai pusi halatum aphan aning si kepethe-dunthu. Bonsitame pini arni ke ilitum Karbi Anglong aso atum si non pini lethot dak Lumding Road Sarikilu along sitame Karbi atum si sung nanglo, Karbi atum si duk nanglo, halatum aphan kacherapdunji, halatum aphan aning kethe kepi kali, non ke ulta eviction si keklemthu. Lasi lake nelitum ekdom totally alanglitum government kachari chokche apot condemn lo nelitum. Oh, kopi apotsi nanglitum pini Akehai Angtong Ingti Kathar aphan la phatek along kepon apotsi nelitum abangke ning pitanglo. Lapen alangli kachesong kepangtangji abang apu aphansi kenep pon apot nelitum abangke ining kepang, ining kekang kipung ta dokoklo. Lasi Karbi akhei kachinghon theknei abang aphansi nelitum abang ining chethedamlo. Hala Tuliram Ronghang abangke Karbi akhei aphan chinghon thekthe, parok akhei aphan kachinghon thek apotsi hala abangke, hala aphan abangke nepdam thekthe, ingnangdam thekthe amatsi nelitum abangke ining ke-oi, ining kipung ta dokoklo, kachesong unle thekthe sitame ining arlo kekai ta ining dodonglo. Lapen akesar netum hem nelok hai ko-an lone aning kachingsam, Angtong Ingti Kathar aphan pahaidunji pu ko-an lone aning arlo ke, aning arlo kedo kedo. Lasi neliphan nangpulo, nanglitum ta chesongdun pamenoi, Karbi akhei ke Karbi akhei aiji, parok aso aphan ke kengkam sita nangpachijor long nangnelo pusi nelitum ta ili ning kipung ke dokoklo he. Sitame lam ke anuttin abangphutin ta nelitum arong ta kachethan ke dolo, laphan le jok nangpo. Sitame pining abang ke la kengsang atum kechokche ajoine si latum chepahaidetlo. Nelitum arong abangke kaike ta ining ke dolo la kechesongji aphan abang ta. Abangke ning ke-oi, ning kipung ta dolo. Atumi jong la Angtong Ingti Kathar kachiru ke, amethang le kachiru kali, rat aphan amekkri, sarpi sarpo lapen angklim angphar amekkri si keklo apot labang anuttin abangphutin tame lo lelang pulo tangte ladak Langpher area atum tame kachesong pangtang lang.